31. Herbert Hoover. Hoover's presidency was marked by the Great Depression, and his efforts to address the crisis were largely unsuccessful. He also oversaw the establishment of the Reconstruction Finance Corporation. 31. Herbert Hoover. La presidencia de Hoover estuvo marcada por la Gran Depresión, y sus esfuerzos por hacer frente a la crisis fueron en gran medida infructuosos. También supervisó la creación de la Corporación Financiera para la Reconstrucción.